Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паян кунӗпех республикӑри районсене тата ытти регионсене кӗпер хывать. Пирӗн телекурав спутник урлӑ ҫӗршывӗпех кӑтартма пуҫланине шута илсе эпир хӑйне майлӑ марафон ирттерме шутларӑмӑр. Хамӑрӑн ҫӗнӗ тус-юлташсене телекӑларӑмсемпе тата вӗсене хатӗрлекенсемпе ҫывӑхрах паллаштарас тӗллевпе. Пирӗн ӗҫтешсем ҫак самантра тӗрлӗ хуласенче тӳрӗ эфира тухма хатӗрленеҫҫӗ. Унччен вара ытти хыпарсемпе паллаштаратпӑр. Паян правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче хуласемпе ялсенче ҫӳп-ҫап пуҫтармалли ҫӗнӗ йӗркене сӳтсе яврӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн хытӑ каяшсене тирпейлесе пуҫтаракан организацисене палӑртма аукцион ирттермелле. Чӑваш Ен хытӑ каяшсене тирпейлесе пуҫтарассине ҫӗнӗлле туса пыракан регион шутланать. Асӑннӑ йӗрке 2018 ҫулта ӗҫлесе каймалла. Ҫитес ҫул республикӑри хуласемпе районсенче ҫӳп-ҫап турттарассипе централизациленӗ майпа ӗҫлемелле. Ҫавна май регионти операторпа управляющи компанин килӗшӳ тумалла. Аукцион пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх пӗр ҫын пуҫне тата управляющи компанисем валли ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлемелли хака палӑртӗҫ. Чӑваш Республикинчи тарифсемпе конкурентлӑ политика патшалӑх служби ҫӳп-ҫап виҫине шутланӑ. Ҫулталӑкне пӗр ҫын пуҫне икӗ кубла метр ҫӳп-ҫап пухӑнать. Урӑхла каласан вӑл 30 литр кӗрекен 66 хутаҫпа танлашать. Управляющи компанисем пӗр вӑхӑт ятарлӑ тӗпчев те ирттерсе пӑхнӑ. Каяшсене хӑйсем полигона илсе ҫитернӗ. Анчах та ку ӗҫ хака кайса ларать. Регионти оператор ҫӳп-ҫап турттарассине централизациленӗ майпа ӗҫлесен кӑна пайталлӑ пулӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем хваттер туянаҫҫӗ-и? Строительство пӗрлешӗвӗсем хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтусене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун республикӑра 2000 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫӗкленекен ҫурт-йӗр фончӗ 7 миллион тӑваткал метрпа танлашать. Хваттерсем илессинче ытларах халӑх пая кӗрсе туянни палӑрать. Паян республикӑра 120 ытла объект ҫакӑн пек тӗслӗхпе ӗҫлет. Апла пулин те хваттер илес текенсен шучӗ чакни сисӗнет. Калӑпӑр, пӗлтӗр виҫӗм ҫулхипе танлаштарсан ку кӑтарту 20% чакнӑ. Кӑҫал 2016 ҫулхинчен 2% пӗчӗкленнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӗнпур ӗҫ хучӗсене тата строительство организацийӗсен ӗҫ графикне ҫирӗп тӗрӗслемеллине палӑртрӗ. Ҫакӑ хваттер туянакансене йывӑрлӑха кӗрсе ӳкесрен хӑтарӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пысӑк объектсене пурнӑҫа кӗртессине хӑвӑртлатмалла, шкулсем, сиплев учрежденийӗсем, спорт объекчӗсем хута ямалла. Патшалӑх программисемпе килӗшӳллӗн вӗсене ҫӗклеме укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пӑхса хунӑ. Пурте кризис пирки калаҫаҫҫӗ пулсан, усламҫӑсем вара инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче пулӑ ӗрчетекен ферма ӗҫлесе кайрӗ. Кондитер завочӗсем ӗҫ хӑватне ӳстереҫҫӗ. Халӑх ытларах мӗн кӑмӑллать, хӑш продукци лайӑх сутӑнать. Кун пирки тепӗр сюжетра. Ҫак бассейна юхса кӗрекен шыв ятарлӑ фильтр урлӑ тухать. Датчиксем пулӑшнипе сывлӑш температури пӗр шайра тӑрать. Кунашкал шыв усравӗнче пулӑсем валли хӑтлӑ условисем йӗркелени пӗлтерӗшлӗ. Ҫак пулӑ фермине Ферид Чабатов пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче хута янӑ. Халӗ кунта карп, форель, ҫӗкӗ, осетр йышши пулӑсене ӗрчетеҫҫӗ. Малашне вара кунта пулӑ консерви те тума пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑ ферми тупӑшлӑ бизнес. Анчах панкрута тухас мар тесен йӑлтах шута илмеллине каларӗ. Кӑҫал кӑна пирӗн район тӑрӑхӗнче 15 инвестиционный проект вӑя кӗртетпӗр. Пур 235 миллионлӑх. Вӗсенчен пӗрин те ҫакӑ бассейн осетр пуллисене аталантармалли. Ку пирӗн чӑннипе те ҫӗнӗлӗх япала. Эпир унчченех каланӑ ӗнтӗ, эпир патӑрьелсем тырӑ, пулӑ, аш-какайсене тума вӗренсе ҫитнӗ. Ҫав переработка ытти отрасльсене аталантарасси пирки ӗнтӗ. Чӑннипе те вӑл хӑйне тупрӗ вӑл ҫак енре малашне курса аталанмашкӑн. Эпир ӑна хамӑр енчен пулӑшса пыратпӑр. Инвестици проекчӗсене кондитер промышленноҫӗнче те ӑша хываҫҫӗ. Тӗп хулари пӗр предприятире канихвет кӑларакан ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Ку линине пирӗн ҫӗршывра пуҫтарнӑ лини. Если импортное оборудование илес пулсан, вӑл пилӗк-ултӑ хут хаклӑрах та тӑрать. Ҫавӑнпа хамӑр ҫӗршывра тума пуҫлани тоже вот импортозамещение те пӗрӗпӗр. Сӗре пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатпӑр. Унсӑр пуҫне вот ҫак лини ҫинче ӗнтӗ вӗсем ҫӗнӗ 30 ӗҫ вырӑнӗ тума май парать ку лини. Ӗҫ вырӑнӗсем эпир пурте ӑнланатпӑр кирлӗ паянхи кун. Зарплаты вӗсен тоже ҫителӗклӗ. Ҫавӑн пекех ҫак предприяти Белоруссине, Китай ҫӗршывӗсене ӑсатать паянхи кун хӑйӗн продукцине. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем паян кунӗпех тӗрлӗ районсемпе хуласенче ӗҫлеҫҫӗ. Мальвина Петрова корреспондентпа Андрей Шоклев оператор ҫак самантра Ҫӗмӗрле хулине ҫитрӗҫ. Вӗсем пире унти пултаруллӑ ҫынсемпе паллаштарма хатӗр. Мальвина, сана сӑмах итлетпӗр. Итлетпӗр, Мальвина. Ырӑ каҫ ӗҫтешсем, ырӑ каҫ хисеплӗ телекуравҫӑсем. Хисеплӗ ентешӗмӗрсем, аякра та, ҫывӑхра та пурӑнакан чӑвашсем. Чӑваш Ен наци телекуравӗ тепӗр хут тӳрӗ эфира васкать. Аса илтеретпӗр, паян эпир ирхи 3 сехетренпех ура ҫинче. Кӑмакаран пиҫсе тухнӑ вӗри кукӑль пек техӗмлӗ те тутлӑ хыпарсене сирӗн пата ҫийӗнчех илсе ҫитерес тӗллевпе эпир аслӑ ҫул ҫӳреве ӑсантӑмӑр. Аса илтеретпӗр, шурӑ Шупашкартан тапранса эпир Сӗнтӗрвӑрри таврашне васкарӑмӑр. Чӑвашсен ятне-сумне тӗнче уҫлӑхне илсе ҫитернӗ Андриян Николаева халалласа ҫӗкленӗ асӑну комплексӗнче пултӑмӑр эпир. Ӑна аталантарма патшалӑх кӑҫал 2 миллион та 800 тенкӗлӗх грант уйӑрнине пӗлтӗмӗр. Ҫак нухратпа усӑ курса Малкай проектсене чӑна ҫавӑрма шантарчӗҫ пире унти ертӳҫӗсем. Ҫакӑнпа ҫырлахрӑмӑр та хамӑр ҫул ҫӳреве малалла тӑсрӑмӑр. Паттӑрсене шыраса эпир Патӑрьел таврашне васкарӑмӑр. Ял хуҫалӑх тилхепине ҫирӗп алӑра тытса пыракан Патӑрьелсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллашнӑ тишкернӗ хыҫҫӑн вара Вӑрнар уйӗсем урлӑ выртакан ҫулсене кӗскетсе Ҫӗмӗрле хулине ҫитрӗмӗр. Пирӗн пекех тӗнче касса ҫӳресе хӑйсен савӑнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе пайланма хапӑл пултарулӑх ушкӑнӗсемпе сире паллаштарма шӑпах селӗм самант ҫитрӗ тесе шутлатпӑр эпир. Пирӗн пекех инҫе ҫулсене ҫутӑ ӗмӗтпе уҫса пыракан пултарулӑх ушкӑнӗн ертӳҫи Шанчӑк фольклор ушкӑнне ертсе пыракан Людмила Григорьевна Григорьева. Каласа парӑр пире тархасшӑн, ӑҫта пулса эсир чӑваш кӗвви-ҫеммине янраттарса курнӑ? Эпир ӗнтӗ ылтӑн ҫӳпҫери чӑвашӑн ташӑ юррине малалла тӑсса пырас тесе хамӑр ҫак коллективпа районта кӑна мар, республика шайӗнчен пуҫласа республика тулашне тухса ҫӳретпӗр. Эпир ӗнтӗ пулнӑ Тутар Республикинче, Мари Эл Республикинче, Екатеринбургра, Мускавра, Пушкӑртра, пӗлтӗр вара Акатуя ҫитрӗмӗр Крыма. Ну, Крымра пулни вӑл паянхи кунта та пирӗншӗн питӗ асӑмра юлчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫакӑнта ватӑраххисем те пур. Тинӗсре шыва кӗрсе курман. Ҫав тинӗсре шыва кӗрсе курни вӑл пирӗншӗн питӗ асӑмра юлчӗ. Кӑҫалхи ҫул вара Самара облаҫне фестивале ҫитрӗмӗр. Унта та 40 коллектив хушшинче вӑй хутӑмӑр. Ҫак коллективсем хушшинче пирӗн ҫак костюмсене питӗ килӗштерчӗҫ. Пирӗнпе пӗрле сӑн ӳкерчӗкӗсене ӳкерӗнме васкаҫҫӗ. Мӗнле тӑваттӑр-ха эсир ун пек костюмсене теҫ. Эпир калатпӑр, хамӑр алӑсемпе тӑватпӑр. Ҫул ҫӳремешкӗн пирӗн ҫак коллектив питӗ пултаруллӑ. Ташши-юррипе те пултаруллӑ, ҫул ҫӳреме те юратать. Кирек хӑш вӑхӑтра каласан та, ҫав вӑхӑтра тапранса тухатпӑр. Укҫи-тенкине ӑҫтан тупаттӑр вара эсир? Укҫи-тенкине хӑҫан район парать, спонсорсем. Ытларах эпир хамӑр укҫа-тенкӗпе ҫӳретпӗр, хамӑр пенси укҫипе, ӗҫлесе илнӗ укҫапа тата ытларахӑшӗ ӗнесем выльӑх-чӗрлӗх усраса укҫа тӑватпӑр вӗт-ха ялта. Ҫав укҫасемпе ҫӳретпӗр, нихҫан та каймастпӑр, укҫа ҫук тесе лармаҫҫӗ вӗсем манӑн. Калӑр-ха тархасшӑн, кунта сирӗн профессипе камсем? Кунта пирӗн тӗрлӗрен профессипелле. Полевод та пур, медиксем те пур, бухгалтерсем те, учительсем те, животноводсем те, пурте-пурте пур. Калаҫасса питӗ илемлӗ калаҫатӑр, ҫи-пуҫӑрта питӗ селӗм курӑнса тӑрать, сассӑр та янкӑс пулмалла пек туйӑнать. Ҫакӑнпа паллаштарӑр-ха, юрласа паратӑр-и? Тарӑхасшӑн. Итлетпӗр. Ҫакӑн пек пултаруллӑ та маттур, хастар чӑвашсем пулнӑран аптрамастпӑр-ха эпир, хисеплӗ ентешӗмӗрсем, аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем. Эпир хӗрӳллӗ салам яратпӑр. Чӑваш кӗвви-ҫемми Раҫҫей анлӑшӗнче ян-янранрать. Пирӗн тӑван чӗлхемӗр Раҫҫей анлӑшӗнчен ҫӳл тӳпене хӑпарса спутник урлӑ ҫитсе сапаланать тӗнчипех. Апла пулсассӑн тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнчен те эсир тӑван чӗлхемӗре итлеме пултаратӑр. Ҫак ӗҫре, паллах, пире ӗҫтешсем те пулӑшса пыраҫҫӗ. Шупашкар хулисӗр пуҫне ытти районсенче те ӗҫлеҫҫӗ пӗчӗк те пулин телестудисем. Калӑпӑр, Канаш хулинче, Улатӑр хулинче тата Ҫӗмӗрле хулинче. Юлашкинчи шӑпах паян эпир вырнаҫнӑ студинче ӗҫлесе тӑрать Наталья Григорьевская. Вӗсен редакцинче пӗтӗмпе тӑватӑ ҫын кӑна вӑй хурать. Виҫӗ оператор та пӗр журналист. Апла пулин те вӗсем кулленех хатӗрлесе тӑракан хыпарсене эпир тепӗр чухне хамӑр кӑларӑмсенче те усӑ куратпӑр. Ҫапла тӗнче шайне кӑларатпӑр. Пӗчӗк ялсенче пулса иртекен ӗҫ пулӑма. Наталья, каласа пар-ха, телестуди мӗнпе сывлать, мӗнле пурӑнать ҫак самантлӑха? Ырӑ каҫ. Пирӗн Ҫӗмӗрле хулинчи телестуди 12 ҫул ӗҫлет. Пирӗн кӑларӑмсем вырӑсла тухса тӑраҫҫӗ. Эрнере пӗр хут вӗсене хатӗрлетпӗр. 30 минут вӗсем пыраҫҫӗ. Пӗр ҫул каялла эпир сирӗнпе туслӑ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫавӑнпа эсир пулӑшнипе эпир хатӗрленӗ хыпарсене халӗ Раҫҫейпе кӑтартаҫҫӗ. Чӑнах та, чӑваш чӗлхи ян-янран тӑрать Раҫҫей анлӑшӗпе. Хыпарсене эпир сирӗн пата ҫийӗнче килсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр, аякра пурӑнакан йӑхташсене манса каймасӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир хамӑр ҫул ҫӳреве вӗҫлетпӗр. Ҫула вара эпир Шупашкар тӑрӑхнелле хыватпӑр. Хӑна юррипе пире ӑсатать Шанчӑк фольклор ушкӑнӗ. Малашне тата та Пӗрле ӗҫлесе, нимелле тӑрӑшса, чӑваш кӗвви-ҫеммине янратса тӑван чӗлхене упраса пурӑнасса. Тепре тӗл пуличчен, ӗҫтешсем. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Мальвина. Халӗ вара эпир хамӑр куракансене питӗ хӑйсен культура центрӗ те пур. Питӗрти хастар чӑвашсем тӑван халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем чылай туса ирттереҫҫӗ. Ҫулсеренех Акатуй те кӗрлет унта, ытти енӗпе те маттур пирӗн ентешсем. Питӗрти хыпарсене пӗлес тесе халӗ эпир культура центрӗн ертӳҫин ҫумӗпе Валерий Гавриловпа тата Парне фольклор ушкӑнӗн ушкӑнне ертсе пыракансемпе ҫыхӑнатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр. Шупашкар сассине илтни питӗ хавас. Чӑваш наци телевиденийӗ пирӗн пата та ҫитрӗ. Ку савӑнтарать. Эпӗ кунта пӗччен мар. Нумаях пулмасть эсир ырӑ ӗҫ тӑвакан фестивальне хутшӑнтӑр. Каласа кӑтартӑр-ха тархасшӑн ун пирки тата Питӗрте вырсарни шкулӗ уҫни пирки те илтнӗччӗ эпир. Чӑнах та, эпир ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗтӗм халӑхсен ӗҫ ырӑ ӗҫ тӑвакан фестивальне хутшӑнтӑмӑр. Ҫак фестивальте эпир чӑвашсен фольклор ушкӑнӗн парнин юррине, чӑваш ҫамрӑксен фольклорнӑй ушкӑнӗ, ташӑ ушкӑнне кӗве, унӑн ертӳҫи Ян Федоров кӑтартрӑмӑр тата чӑваш халӑх ӗҫ тӑвакансен ӗҫӗсене кӑтартрӑмӑр, апат-ҫимӗҫне тутантарса ҫитертӗмӗр, чӑвашран чапла тухнӑ ҫынсен ӳкерчӗкне кӑтартрӑмӑр. Пирӗн пата хӑнана Раҫҫей патшалӑх депутачӗсем хӑнана пычӗҫ. Ҫакӑнта чӑваш чӗлхине вӗрентме пӳлӗм паратпӑр терӗҫ. Чӑнах та эпир савӑнса кайрӑмӑр. Халӗ ҫав вӗренекенсен ушкӑнне пуҫтаратпӑр. Пирӗн куракансене тен сирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ юрӑпа саламлӗ? Хаваспах пирӗн чӑваш юррисен ушкӑнӗ сире юрӑпа саламлать. Чӑваш телевидени куракансене, чупу пӗтӗм чӑвашсене ҫӗнӗ юрӑ юрласа паратпӑр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те чӑвашсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе те туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть унта та Акатуй кӗрлерӗ. Ака-суха уявӗ пирки пире Чӗмпӗрти чӑвашсен автономийӗн ертӳҫи Олег Мустаев каласа парать. Сывлӑх сунатпӑр, Олег, пире илтетӗр-и, куратӑр-и? Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ ентешӗмӗрсем. Ахальтен мар эпӗ кунта Чӗмпӗрти чи сумлӑ вырӑнсенчен сирӗнпе тӳрӗ эфира тухатӑп, мӗншӗн тесен Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ вӑл Чӗмпӗрте пурӑнакан чӑвашсемшӗн мар, вӑл пӗтӗм кунта пурӑнакан 135 пине яхӑн халӑхшӑн чи сумлӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать. Хальхи вӑхӑтра Чӗмпӗр халӑхӗ Акатуйсемпе кӗрлет. Нихҫанхинчен нумай ирттерме пултаратпӑр эпир. 22 Акатуй тӗрлӗ районсенче пирӗн чӑвашсем савӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра чи сумлӑ уяв пирӗн чӑвашсен Акатуя майӑн 27-мӗшӗнче, ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӗмпӗр хулинче иртрӗ. Чӑваш тӗнчинче эпир мухтанса калама пултаратпӑр, мӗншӗн тесен ҫу уйӑхӗн майӑн 20-мӗшӗнче Чердаклӑ районӗнче пӗрремӗш Акатуй пулчӗ. Мелекесс тӑрӑхӗнче иртрӗҫ. Ытти вырӑнсенче тӗрлӗ чӑваш лапамӗсем кӗрлесе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хальхи вӑхӑтра чӑвашсен Акатуй ҫинчен ытларах каласшӑн. Пушкӑрт Республикине тухса каятпӑр ыран. Унти чӑвашсемпе тӗл пулма хатӗрленетпӗр. Кӑҫалхи Акатуй пирӗн тӗрлӗ регионсенчен килнипе ҫав тери пуянланчӗ. Тата ҫавна каласа хӑварас килет. Пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьевпа пирӗн губернатор Сергей Иванович Морозов килӗшӳ тунипе пире ӗҫлеме кунта ҫӑмӑлтарах. Тавтапуҫ калас килет ман Чӑваш Республикин культура министерствине, правительствине кӑҫалхи область шайӗнче Акатуя ирттерме пире икӗ район уйӑрчӗҫ. Вӑл Патӑрьел районӗпе Шупашкар районӗсем пирӗн куратор пулчӗҫ. Чӑвашсене хавхалантарса, мӑнаҫлантарса хӑварни пире тата та ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарать. Чӗмпӗр хутлӑхӗнче паян 90 пин ытла чӑваш пурӑнать. Чӑвашсен культура автономийӗн ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ҫак тапхӑрти ӗҫсемпе тата малашнехи тӗллевсемпе паллаштарӑр-ха тархасшӑн. Халӑх пӗр вырӑнта тӑмасть, мӗншӗн тесен эпир тӳремне калама пултаратпӑр. Пирӗн пӗрремӗш обществӑлла организаци Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчех Чӗмпӗрте ҫуралнӑ вӑл Яковлев обществи. Акӑ ҫитес вӑхӑтра эпир паллӑ тума хатӗрленетпӗр облаҫри чӑвашсен наципе культура автономийӗ 20 ҫул тултарнине вӑл юпа уйӑхӗнче пулмалла. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑҫал Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче чӑвашсен пӗрремӗш съезчӗ пуҫтарӑнса ирттерни 100 ҫул ҫитет. Ӑна паллӑ тума хатӗрленетпӗр. Ҫавӑн пекех тата эпир Чӑваш букварӗ 145 ҫултарне чӳк уйӑхӗнче уявлама хатӗрленетпӗр. Ӗҫсем нумай. Иван Яковлевич Яковлев пире каласа кӑтартса хӑварнӑ хӑйӗн халалӗнче. Эпӗ туса пӗтереймен ӗҫсене эсир туса пӗтерӗр тенӗ. Ҫавӑнпа та эпир кунта ята ямастпӑр. Ытти халӑхсем хушшинче эпир хальхи вӑхӑтра чин малти вырӑнсенче тесен те мухтанма пулать, мӗншӗн тесен пирӗн губернатор кашни автономине уйрӑм ҫӗрсем 20 сотых уйӑрса панӑ пулсассӑн пӗлтӗр эпир чӑвашсен кил-ҫуртне хута яма пултартӑмӑр. Кунпа та мухтанма, хавхаланма пултаратпӑр. Пӗтӗм чӑваш унта пуҫтарӑнса тӗрлӗ уявсем ирттерет. Вот ҫапларах пурӑнать пирӗн Чӗмпӗрти чӑвашсен ҫӗрӗ, Чӗмпӗрти чӑвашсем. Тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Ҫак кунсенче Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. 120 ытла ҫамрӑк ӑста хӑйсен ҫӑлтӑрлӑ самантне шырарӗ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнчи уявра эпир те пулса куртӑмӑр. Пушкӑрт, Киров, Пенза, Ульяновск пурӗ 14 регионтан йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ тата тӑлӑх ачасем пултарулӑх фестивальне килсе ҫитрӗҫ. Гала-концерт пуҫланиччен вӑхӑт пур. Ҫавӑнпа та ахальтен ӑна ирттермерӗҫ ачасем. Хӗрпӗрчисемпе каччӑсем мороженӑйпа пылак ҫимӗҫ мӗнле тунипе паллашрӗҫ, наци музейне ҫитсе килчӗҫ, кӑмӑл пуррисем тракторпа кайса пӑхма та пултарчӗҫ. Концертра тӳресем ачасен пултарулӑхне тӑватӑ номинацире хакларӗҫ: юрӑ-ташӑ, илемлӗ сӑмах тата хӑйне евӗрлӗ жанр. Кунта килсе ҫитнӗ кашни ачанах ҫут ҫанталӑк пултарулӑхне нумай парнеленӗ. Ку илемлӗ тумлӑ ӑста ташлакан ҫамрӑксем Удмурт тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Фестивальте вӗсем пӗрремӗш хут. У нас танцевальный коллектив. Пирӗн ушкӑн икӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Пире ташлама питӗ килӗшет. Хамӑр вӗрентекене тав сӑмахӗ калас килет. Эпир халӑх ташшисене ташлатпӑр. Ку фестивале лекнӗшӗн вара питӗ савӑнтӑмӑр. Киров тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Антон Шевникова кулӑш ӑсталӑхӗнче ҫитекенни пулмарӗ. Пӗрремӗш хут вӑл сцена ҫине пилӗк ҫултах тухнӑ. Унтанпа пӗр уяв та мансӑр иртмест тет вӑл. Антон шкул пӗтерсен артист пулма ӗмӗтленет. Пирӗн республика чысне Шупашкарти тӑлӑх ачасен центрӗ хӳтӗлерӗ. Шупашкарсем сӑвӑ калассинче тата юрлассинче ӑмӑртрӗҫ. Конкурсра вара ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртмарӗҫ. Финала тухнӑ кашни ачанах дипломсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Александр Петров. Акатуй ӗҫ ҫыннине чыслакан авалхи уяв. Ҫулленех ӑна районсенче е республика шайӗнче те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Елчӗкпе Патӑрьел районӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем патӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулса курчӗ. Ӗҫпе юрӑ тата спорт уявне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Патӑрьел районӗнче пӗр-пӗрне пулӑшса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чӑвашсемпе тутарсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал уявсем вара икӗ халӑха пӗрле пухӑнса савӑнма, пӗр-пӗрин культурине тата историне пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Хӗвеллӗ уҫланкӑра несӗлсен йӑли-йӗркине кӑтартса парас тесе те ҫакнашкал лапамсем хатӗрленӗ. Малтан тӗртнӗ, пирне тунӑ, халь ҫапатпӑр, ҫемҫететпӗр. Унтан юр ҫине сармалла, сарса типӗтмелле, шап-шар пултӑр тесе шуратмалла. Кайран вара туртмалла пире тӗрекли тесе. Турцире пурӑнакан усламҫӑ Ильяс Яльчин та ҫакӑн пек уявсенче пулса курма тахҫанах ӗмӗтленнӗччӗ тет. Ют ҫӗршывран килнӗ хӑна ҫавӑнпа Патӑрьел районне ҫул тытнӑ. Чӑвашсемпе турккӑсем пӗр-пӗринпе, пӗр историпе ҫыхӑннӑ. Пӗрремӗш хут эпӗ Чӑваш Енре. Чӑннипе каласан, питӗ тӗлӗнтӗм Акатуй уявне кунта мӗнле паллӑ тунинчен. Хӑвӑртрах киле таврӑнса мӗн курни ҫинчен тӑвансене каласа парас килет. Ӗҫпе юрӑ тата спорт уявне патӑрьелсем яланах шавлӑ та анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Хирсенчи ӗҫсене анлӑ вӗҫленӗшӗн савӑнни те ку. Патӑрьел район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов ял ҫыннисем тӑрӑшуллӑ ӗҫленипе, палӑртнӑ тӗллевсене хӑвӑрт та пахалӑхлӑ тунипе пирӗн кӑтартусем аван тет. Акатуй уявне ҫак кун Елчӗксем те анлӑ паллӑ турӗҫ. Кайӑксемпе тан вӗҫекен парашютистсене ҫӗр ҫинче республика Пуҫлӑхӗ кӗтсе илме васкарӗ. Акатуй ҫурхи ӗҫсем вӗҫленнине пӗлтерекен уяв. Чӑвашсем ҫут ҫанталӑк туррисенчен акнӑ вӑрлӑхсене тӗрӗс-тӗкел ӳстерме, выльӑх-чӗрлӗх тӑвансене сывлӑх пама ыйтаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакнашкал уявсем ҫамрӑк ӑрӑва Тӑван ҫӗршыва юратма тата ҫӑкӑр паракан ҫӗре хисеплеме вӗрентеҫҫӗ тесе палӑртрӗ. Ырӑ кун, хисеплӗ Елчӗксем, хаклӑ хӑнасем, хаклӑ ветерансем. Эпӗ сире Акатуй, Сабантуй уявӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп! Акатуй тӗлне районти ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем черетлӗ ҫураки ӗҫӗсене вӑхӑтра пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫласа хӑварчӗҫ. Тӗш-тырӑ культурисене акса хӑвармалли плана районта туллин пурнӑҫланӑ. Кӑҫал та хирти ӗҫсене кирлӗ пек йӗркелесе пырсан, вырмана кӗске вӑхӑтра пурнӑҫласан пысӑк тухӑҫ илессе шанса тӑратпӑр. Уяв кунне ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене тата пысӑк ҫитӗнӳсемпе мухтанма пултаракансене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Акӑ Елчӗкре пурӑнакан Мария Осипова «Комбайн» колхозра ферма заведующийӗнче тӑрӑшать. Ӗҫне юратса тата тӑрӑшуллӑ пурнӑҫланӑран вӑл ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илме тивӗҫ пулчӗ. Паянхи кун пирӗн ферма питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Фермӑра эпир халь нумайӑн мар, ӗҫсене ытларах механизированный тума тӑрӑшатпӑр. Малашне витесене ҫӗнетсе реконструкци туса пыратпӑр. Плансене илсен, плансем енчен илсессӗн, плансене эпир тултаратпӑр. Среднесуточный привес пирӗн уйӑхра 1900, 1000 грамм таран ӳсеҫҫӗ. Уявра аслисем те, кӗҫӗннисем те ӑмӑртрӗҫ. Пӗрисем вӑй-халне тӗрӗслерӗҫ, теприсем ӑмӑртмалла чупрӗҫ. Хисеплӗ ватӑсем те вӗсенчен юлмарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.